Dami ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha, imana mga ramoti ati-ati doho pikiran mo na be, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Shalom Bapak Saudara-saudara, selamat hari Minggu dan manginang salam sukacita, selamat Advent madihita saluhutna. Ini Advent pertama, tahun baru perhuriaun. Amanginang setahun sudah kita lalui tahun pelayanan gereja, kalender gereja ya, dan kita sudah memasuki tahun baru gereja, kalender gerejawi 2026. Amanginang selamat tahun baru perhuriau ma dihamu saluhutna kana pinar hamaul ni dibata di bagasan Kristus Yesus tarapul makarsa ni roha di parrohai mahamudia kapardalanan ningulumuna dan selamat beribadah ma amanginang di minggu Advent na parjoloon. Dan mari kita mendengarkan Tuhan berfirman bagi kita manginang. Yesaya 2 ayat 1 ayat 5. Odohata na ni ida ni si Yesaya anak ni si Amos taringot tujudah dohot Jerusalem. Masado sugot di ujung niya kaari. Hot disi di paujak dolok ni bagas ni Jehovah di pusun niya kadolok. Jala humisat sian akarobean. Jadi merongoman matusi sudiaka parbegu. Jala torop akabang somadapot totusi akan nama dog. Beta hita tanah kohi madulu ni Jehovah. Tubagas ni debata ni si Jakob. Asa diajar hontu hita akadalanna. Jala mardalani hita dia kalabangna. Ai marharoroan sian Sion do sugot padiki. Jala sian Jerusalem hatani Jehovah. Jadi manguhum maibana di tonga-tonga niya kapar begu. Jala toruan na torop akka bangso. Jadi pato pahonon nasida mapodang nasida bahen gigi. Jala hujur nasida bahen akka sasabi. Dang be si tahun ni bangso dopak bangso podangi. Jala dang be guru honon nasida parmusuat. Betahamu ale pinopar ni si Jakob. Mardalani mahita di hati uron ni Jehovah. Ido hata ni Tuhata. Urian na pinar hamaul ni dibata di bagasan Jesus Kristus. Di Advent na parjolood di pakulingi hata ni Tuhata hita taringot tu baga-baga haroro ni sipalua Mesias Jesus Kristus Tuhata. Amin. Namanginang ahado na naing si hangulu honota sian hata ni debata di Advent na parjoloon. Na may dohita di haroro ni Tuhata Jesus Kristus. Jalanunga digenapi ya, nunga saut baga-bagai marhite hadutubu ni Tuhata Jesus Kristus tu bortebio. Jala na may dohita di haroro ni Tuhata Jesus Kristus muse na padua halihoni laho manguhumi halat na mangulu dohot namade. Nah, di proses penantian akan kedatangan Tuhan Yesus Kristus, kita yang masih hidup sampai saat ini, amanginang kita diajak untuk senantiasa berjalan dalam terang Tuhan. Ya, manginang da asa mardalan hita mardalani hita di hatiuron ni Jehovah. Apakah terang Tuhan itu? Terang Tuhan itu nyata, yaitu Yesus Kristus Tuhan kita. Maka kita diajak, diingatkan untuk senantiasa berjalan dalam ajaran tuntunan firman Tuhan Yesus Kristus. Nah, hobar tu panidangyon ni hata ni debata Evangelium doho epistel di Advent na parjoloon. Ya. Akaw mamanginang mate pangalaho hati uroni. Da? Na parjolo amanginang dangbe sitahon ni bangso dopak bangso podang. Bangsa tidak lagi bangkit melawan bangsa dengan senjata. Inilah tanda
bahwa kita hidup dalam terang Kristus. Kita menghidupi firman Tuhan Kristus. Manginang da, unang B, adong dihitap permusuhan, perbolat-bolaton, perbadaan, ya, perselisihan. Baik ditongani keluarga, baik ditongani komunitas, baik ditongani persahutau di lingkungan dan lain sebagainya. Unang beadok kita nama sihosoman, unang adong behita nama sileaan, unang adong behita na masipupuhan, masigasipan. At yang manginang da, dabadaw masaluhut nai. Ayak ka naung tinubus ni Kristus dohita sa luhut na. Di bahani ikut tahanguluhod dohatan itu hatai. Holong kasih yang utama. Kasihi Tuhan Allahmu dengan segenap hati pikiranmu. Dan kasihilah saudara-saudaramu sendiri seperti dirimu sendiri. Itulah hukum yang terutama. Jadi, dapat siding masalah na manginang da, lumobi di masa-masa panumunuh muono. Pangalahon apa duahon, dang be guru honon na sida permusuhan. Tidak lagi, ya kalau kita translate secara literate, dan mereka tidak lagi belajar untuk bermusuh. Nah, hata mengguruhonod doa manginang hate. Jadi sitok kama dihira neng mengguruhon akan sodengkan. Unang da manginang da. Unang seta guruhon akan sotore akan sodengkan. Alai tahajugulhon mengguruhon akan parangi nadengkan. Ya manginang da. Asa tanda hitan na maima diharoron itu hatai. Ini kok kita mau belajar hal-hal yang tidak baik kan? Agak lain itu. Orang belajar dalam ya pendidikan ya sampai S3 itu untuk supaya wawasan berpikir semakin bagus. Ini kok kita belajar mempelajari hal-hal yang tidak baik. Nah, di zaman sekarang ini Bapak Saudara-saudara, orang-orang berbondong-bondong mempelajari hal-hal yang konyol. Hal-hal yang baik tidak laku. Hal-hal yang konyol, hal-hal yang agak lain itu diburu orang sekarang, dikejar. Ya mengenang dah. Jadi unang taguru nak kanalwak. Ya, taguru makan ringgan, kaparangi hadiuroni. Dan sesuai dengan kesaksian epistel, ya manginang pangalaho hadiuroni ya manginang ya Rom 10 tolu ayat 10 sada sahatu 10 manginang didok dison di ayat 10 tolu Rom 10 tolu ya te manginang ate badia mahi tamar pangalaho songon napatut arian unang masal puhu permanganod doho perminumon ini bahkan dalam hal makan dan minum ya orang berlomba-lomba untuk rakus ya manginang ate unang idok kondison unang masal puhu artina dang nasubui mangan doho minum alai unang mahu Ngodo sudah peta pangani si panganoni awas sotung stroke strike ujung na stop. Ate manginang ade. Unang gabi papangamago, pamangus. Nene. Ya jauh lah itu dari kita. Ingat untuk berkata cukup soal makan dan minum. Ya. Didok muse unang marharorangon dohok margadobus. Nah ini bahaya ini Bapak Saudara. Karena orang. Tadi saya sudah singgung kita kok sekarang ini di era teknologi ini ya media sosial ini kita kok berbondong-bondong berduyun-duyun mempelajari hal-hal yang konyol. Ya. Jadi kita tidak tahu lagi membedakan yang baik dan yang tidak baik, layak atau tidak layak. Ya. Baik itu dalam hal konten-konten juga. Hal-hal yang bodoh, hal-hal yang konyol, hal-hal yang tidak pantas, tidak layak dipertontonkan hanya untuk satu tujuan, supaya ya view-nya banyak, viral dan lain sebagainya. Jauh-jauh itu dari kita Bapak Saudara-saudara. Karena orang marga dobusin nanti, dah
tabasiding sa luhut ni da pangalaho hati uro ni amangina. Dan unang marbada doho mangiburu. Tadi di evangelium ini sudah disinggung. Marmusu, podang-podang ninay kan. Nyon mangiburu. Ba molo gabi mangiburu doho tudo ngammu ala adong di bana bah. Molo didok mangiburu babi saudara-saudara iri kan begitu. Kurasa kalau kita iri akan pencapaian orang-orang yang ada di sekitar kita, kita lah orang yang paling bodoh di dunia ini. Kalau kita iri atas pencapaian orang, ya, manang nasong dia pe ibana madapoti, udah gabi mangiburu tong, dia manginang ade, ujung na gabi parohon akka nasudinggam may, gabi digosipi ma, digasipi ma, dan lain sebagainya. Unang damang inang da unang mangiburu. Ya, unang mangiburu tu akka. Ya, nan didapot ni dongata, doh hangu perngulon na, dan lain sebagainya. Bersyukurlah, saudara-saudara, atas apa yang sudah kau miliki, atas apa yang kau makan, atas apa yang sudah kau terima. Alai solukun habuma Tuhan Yesus Kristus. Unang sarihok kamu daging muna lahu manungguli hisap-hisapna. Jangan, ya, manginang. Akaima pangalaho hati uronia manginang naking neko sihanguluhonota dinamanomu hita mai-maima hita diharoron itu hatta Yesus Kristus ini. Gaya bisa boru-boru napistari mahita manginang. Mangarade diri nasida. Jadi tapatuduh mo di parngulota. Kamang nangda baik natar surat di evangelium do di epistelon akan asodenggat tabasiding akan adenggan tapareahi. Di pasu-pasu tu hatta mamu amanginang saluhutna. Melotung adong pihak kabaru kilo siton arsa di roha. Tu hatta mah na mga puli roha ng pikiran muna. Martua do akan atumangihon hata ni debata jalan no piopsa. Di perbadiai debata si pardamai mahamu kabisundingkan. Jala diramoti maroha ng pikiran muna. Yaso hasurahan sa rodi haroron itu hatta Jesus Kristus si paluay. Amen.